Penitere executa mandado tribunal prisão preventiva ba suspeito ro inicial AS. Ia quarta semana ne Serviço Investigação Polícia Município Dili executa mandado Tribunal Distrital Dili ho di captura suspeito ho inicial AS iha area Lurmata ho di lori ba prisão Pecora tama disconfia komete iha kaju arma brancas. Molok lori ba prisão, polícia lori uluk suspeito ba visita nia familia balung iha Pecora ho di despede nia familia sira. Kasus ini resistu ho numero krimi 02 idahat barasanu resimvalu pontu DICMRI. Napoleon Xavier, Tito Silva, GMN.